arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte su düşen şelalesine geldik. Su düşen şelalesi. Hoş geldiniz. Evet. Şimdi bakın şurada su düşen şelalesinin resmi var. Bir tane altında üzerinde falan adamları çıkmışlar, gidiyordu. Şimdi biraz görüyorum. Bakın bir şey bilmiyorum. Geçebiliriz aslında. Aslında bağımlıyız. Bilmiyorum. Şimdi boyu kısa. Hemen gidelim. Belki yaklaştık. Ne oluyor? Evet. Şimdi su sesini duyuyorsunuz ve birazdan su sesi artıyor. Neyse fotoğraflar. Değil mi? Arkadaşlar bakın. Su şelalesine doğru akıyor. Çıkıyorsun değil mi? Evet. Bakın. Şelalesine akıyor. Hadi gelin. Alın bir kere sakin. Gel bakma. Ateş yakmak, mangal yapmak yasaktır. Çünkü arkadaşlar şuna bakın. Burada konaklama da yapılabiliyor herhalde. Bakın. Bakın. Şunlara. Su altında kalmışlar. Evet, oraya insanlar böyle masalarını koyuyorlar, buz gibi suyun içine ayaklarını değdiriyorlar. Yazın çok sıcaklarda. Vallahi ayak değil, bütün gövde girer yani. Bir kafa dışarıda kalır oraya otururken, değil mi? Gerçi oturak kısımları da sulu. Ya. Evet yani. Su sanırım bu ay biraz artmış. Bildiğin duş alacaksın. Evet. Evet, hadi gidelim. Arkadaşlar, bu izlemek ister miyiz? Ben izlemek istemezdim ama arkamı sokar. Evet. Ama şu anda bakın şu anda bu onun üstündeyiz. Gerçekten de su yükselmiş. Evet, oradan iniyorlar ve Mert dur, fotoğraf çeksin annen. Evet arkadaşlar, şimdi gelin biraz daha gidelim. Bu arada yemek falan var da var. Burada dondurma da var. Aslında ayıp. Oo, şelale karşıda. Nasıl akıyor? Bayağı. Yalnız güldür güldür akıyor. Arkadaşlar bir de buradan mı geliyoruz? Yüksek. Şuradan bakın. Buradan kullanılıyor. Bakın buradan da
Gelin arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. Şimdi bu tarafa bakalım. Dur. Buraya bak. Bu aslında yine gidelim. Cebimiz de var. Tamam burası da bir yer. Tamam hadi gel. Şimdi gidelim. Arkadaşlar bakın isimler böyle çizmişler. Ve bunları takabiliyorsunuz mesela yiyebiliyorsunuz. Bakın. Kılıç. Ama gerçek olabilir sahte. Bilemedim. Arkadaşlar o güzel yer. Aman Allah'ım. Serinliği vermeye başladı. Çok güzel. Altında kalırsak bizi de götürür aman Allah'ım. Bu da Arkadaşlar bu böyle bir şey geçiyor. Mert'ciğim anlat bakalım. Beraber bayağı Islanıyorsun değil mi oraya gidince? buraya girince ilerleye sizin yağmur sınıflanıyorsunuz. Yağmur sınıflanıyorsunuz. Çok yakınlaşınca yağmurda gibi ıslanıyorsunuz arkadaşlar. Olay. Oğlum gel. Evet arkadaşlar. Bu boya bakın. Ben de böyle. Evet,